Naw, di gɔvmɛnt ɔf Salon sins 2022 dɔn mandet dat fɔ besikali ɛnjɔy mɔltipul rayt as a sitizin, fɔ aksɛs mɔltipul savis dɛm, wɛda na banks, wɛda na ɔtɔritis, wɛda na difrɛn difrɛn sikyɔriti riletɛd savis dɛm, yu as a sitizin, it is now mandatory, pɔblik ɛgzam, studɛnt, fɔ lɛ yu gɛt yu nashɔnal ID kad. A want fɔ tɛl yu sɔntin. Las wik, we dɛn se i izi fɔ gɛt di ID kad, misɛf nɔ bin dɔn gɛt yet. So a go dɔŋ UU bildin ɛn a go tɛst di savis. Kwikli, a gi dɛn mi nɔmba, dɛn ɛnta di nɔmba, ɔl mi infɔmeshɔn kam tru. A gɛt an ɔtomatik tɛks we tɛl mi se, a, yu dɔn rɛjista ɛn i go tek 2 to 3 biznɛs dez, wokin dez, fɔ lɛ yu go gɛt aksɛs fɔ yu akchual kad. A pe di fiz. Ɛn so a want fɔ yuz dis platfɔm fɔ aks di pipul ɔf dis kɔntri ɛn una ɔl we de na di Fourth Estate fɔ jɔyn di gɔvmɛnt ɔf Salon. Dis na an impɔtant tin fɔ stet sikyɔriti. I impɔtant fɔ wi ɔl fɔ manej aw dis kɔntri de. I impɔtant fɔ lɛ wi gɛt wi ID kads, ɛn naw wi gɛt ɛfishɛnt sistims dɛn ɔl ova. Ova di rɛst ɔf dis wik, di ministri go put fɔwɔd, go ad di wok we NCRA ɛn di kɔntraktɔ dɛn dɔn du so fa fɔ anawns ɛn riiteret ɔl di ples dɛn we yu de go fɔ go gɛt yu nashɔnal ID kad. Bɔt it's rili simpul fɔ du. I vɛri aksɛsibul ɛn it's vɛri afɔdebul. Ɛn we yu gɛt am, di valyu dɛn, i rili impɔtant. Wi gɛt ID kad fɔ sitizins ɛn rɛsidɛnts. Ɛn if yusɛf nɔto Sierra Leonean, bɔt yu de na ya, yu sɔpoz fɔ gɛt a nɔn-rɛsidɛnt ID kad. Ɛn dis i nɔ ɔpshɔnal. I mandatri fɔ yu fɔ gɛt. Yu we wan travul go arawnd ECOWAS, the ECOWAS ID card is actually a travel document. I gi yu aksɛs fɔ go akrɔs ɛn i gɛt yu yunik aydɛntifikeshɔn fichɔs.